Halo teman-teman, ini dia teman kita Kadul. Sekarang ia lagi mencuci piring. Dia mencuci piring satu persatu, terus mencuci dan terus mencuci. Tapi apa yang terjadi? Ya, dia kecapean dan dia mulai kesal. Dia kesal sekali dan dia mencari-cari ide. Ya, dia menemukan ide. Dia akan buat sebuah alat. Alat apakah itu? Mari kita simak videonya. Bahan-bahan yang diperlukan. Bahan yang pertama adalah ini dia, ember. Kita juga perlu spons. Kemudian kita perlu dinamo. Dan kemudian kita juga perlu kayu. Untuk apa? Nanti kalian akan tahu. Kita juga perlu seng. Ini seng apa besi ya? Entahlah. Dot bayi yang kita sambung dengan pipa. Alat-alat yang diperlukan. Yang pertama kita perlu solder. Kita juga perlu lem tembak untuk ngelem. Itu mabuk lem kampret. Kita juga perlu cat, gergaji, palu. Tentunya buat mukul paku ya. Tapi juga boleh buat mukul kepala temenmu yang kampret. Dan yang terakhir gunting untuk memotong. Langkah pembuatan. Peringatan, adegan ini hanya dilakukan profesional dan bagi kalian yang di bawah umur harap tidak menonton karena ada adegan sadisnya. Terima kasih. Pertama-tama kita potong kayu dengan gergaji. Ini sengaja saya blur, adegan ini terlalu sadis. Kayu yang telah kita potong tadi disatukan seperti ini. Bisa kamu bayangkan? Potongan tersebut kita satukan dengan paku dan juga palu. Ngomong-ngomong, videonya tidak ada karena waktu itu aktornya juga tidak ada. Mau bagaimana? Kemudian kita lubangi ember dengan solder. Oh iya, ngomong, kalian sudah tahu siapa dia? Yang membuat ini adalah Bayu. Saya mengenalkannya sekarang biar kalian tidak bertanya-tanya siapa dia. Oke, ayo kita lanjut. Kita lubangi ember dengan solder seperti ini ya. Kita lubangi bagian tengah-tengah. Ini tujuannya. Ember yang telah kita lubangi kita taruh di potongan kayu yang kita bentuk seperti ini ya. Kemudian apa ini? Ini dinamo. Dinamonya besar karena kita tidak mampu untuk membeli yang kecil, jadi terpaksa kita pakai yang besar. Oke, ditaruh seperti ini dan kita masukkan batangnya ke dalam sana, ke dalam ember. Tunggu dulu, ini agar kalian tidak bertanya-tanya, itu adalah spons yang kita potong-potong sedemikian rupa, lalu kita buat bentuknya seperti itu agar bisa ditaruh pada dinamo dan itu akan berputar nantinya. Untuk cara pembuatannya sayang sekali saat itu kami tidak merekamnya karena ini sangat rahasia agar tidak bisa ditiru oleh kalian semua. Oke, ayo kita lanjut pemasangannya ya. Ini dipasang seperti ini. Oke. Kemudian siapa ini? Ini si Kadul. Dia motong seng. Ini seng apa besi? Mari kita tanya Google. Ups, kuota saya habis, jadi tidak bisa. Mari kita lanjutkan. Dipotong seperti ini. Besi atau seng ini dipotong seperti ini dengan tujuan untuk menjadi pembatas dan ditaruh pada ember tengah-tengahnya.
Oke, kita lem bagian pinggir-pinggirnya supaya bisa merekat dan tidak tembus, karena nanti akan diisi oleh air. Tunggu dulu, apakah kalian tidak menyadarinya? Ada satu hal yang belum kita lakukan, yaitu apa? Ya, kita belum mengecatnya. Oke, sekarang mari kita mengecatnya. Seperti ini. Pertama, karena ini adalah ember warna hitam, kita cat putih terlebih dahulu. Yang kemudian baru kita cat dengan warna lain selain putih, yang warna cerah tentunya. Seperti itu. Kemudian kita tunggu catnya sampai kering dan kita lakukan seperti step sebelumnya, yaitu kita rakit kembali. Tidak lupa juga kita tempelkan pembersih dot bayi seperti ini. Nah, mari kita lihat hasil dari alat ini. Oke teman-teman, inilah dia hasil alat yang baru saja kita buat. Dan kami mau menambahkan satu hal, yaitu pada tutup botol ini. Tutup botol yang kami tempel di bawah ini. Ini adalah tujuannya adalah untuk menguras air, karena nantinya akan diisi air pada ember, dan tutup botol inilah berfungsi untuk mengurasnya. Kalian bisa membayangkan bagaimana cara kami memasangnya. Tentu kalian pasti akan tahu cara kerja. Baik, ayo kita langsung saja ke cara kerja alat ini. Pertama-tama kita masukkan air ke dua buah sisi ember. Kita tambahkan saja sabun. Dan kemudian seperti biasa, nyalakan mesinnya. Dan dinamo akan berputar. Piring yang kotor kita masukkan ke sisi dan berdinamo. Di sana dinamo akan memutar spon dan spon akan menggosok bagian sisi piring yang berkenaan dengan spon. Seperti itulah cara kerja alat ini. Setelah dirasa cukup, kita bawa piring tersebut ke bagian tempat untuk membilas. Alat ini juga bisa kita gunakan untuk mencuci gelas. Caranya seperti ini. Bisa kamu perhatikan baik-baik. Gelas dicelupkan ke tempat membilas dan disikat. Sudah sikat dan dibilas lagi. Adapun cara untuk menguras air yang kotor karena bekas tadi untuk mencuci piring, kita mengeluarkan air tersebut melalui tutup botol yang kita sambungkan pada bawah ember tersebut yang kita lubangi. Begitulah caranya. Alat ini mudah sekali untuk dibersihkan. Baik, tadi itulah video kami tentang cara membuat dan bagaimana cara kerja alat pencuci kami ceritakan. Tidak lupa kami mohon maaf jika ada kata-kata yang berkenan di hati Anda. Kami ucapkan terima kasih telah menonton. Semoga video ini bermanfaat.